Wala ba tayo, kuhan, sige yung ka-absin da. Gusto? Ako yung pa, sige absin nun. Aba? Hindi. Yan. Natong klase ka nun, natong praktison, katong mong, kuhan, Ah. walang letter. Oo. Isa numero ron. Ah. Okay. Ah. Sagot ta. Ah. Yeah. La, Ay. M, Ah. M, Ah. M. Ah. Ah. Tarunga ba? Tarunga. Lagi si, kuhan kayo. Ay. M, M, om. Po. Om. Tu. Tukto ba, oy? Gilaya ko. Te. M, Ah. M, om. Ana mo dila dyan. Ano ba? Ana. Ano ba? Ba, Up. am, Up. M, Up. M, Up. om. Ano? Tanawang baba ni Aba, Papa. Ani sir de. Ana. Wala pa ka ko yung ipon, oy. Magu. Tarunga dyan. Ano nito sa, la, La. li, E. lu, Tu. lu. Ano? Al. Ti. Li. Tuk lagi. Tuh, kalitok na ka. Oh. La, La. lil, Li. li. Karuan eh, mong kuhan, oy. Ale. Al, lil. Karuha ba, si kuhan, para makalitok ka. Kanuun lang kaglumisito, na, makalitok yun na. Ako kaon para makalitok ka. Na, La, inala. nala, Inala. inala, La. la. Lawa. Ala. Ano la? Hala. Kaglumisito, day. Da. Mau na. Maya, pag anong kaglumisito, kaya makalitok mo na ikaw. Tuk lagi hala. Kalitok lagi. Da. Kalitok mo na ikagla. Hala, kalitok mo kay hala. Hala. Ala. Hindi, talawa. Isi Papa dyan. Ano lolo? Dyan. Lolo. Dyan. Lolo. Oh, ay. Kalitok eh. Di balik. Papa. Balik. Kalitok mo dahil. Kalitok mo na ikagla. Ano, kalitok mo na kaglumisito, no? Lolo. Luto. Loto. Luto. Si daw kaluto. Buang kay. Luto tayo kaluto. Lo. Kalmalik. Oh. Kiss Papa. Kiss Papa. Kiss Papa. Oh, lo. Do. La. Yawa. Li. Di. Kalmalik. Kiss Papa dyan. Gubang ng Diyos. Yan.